Паян 12 сехетре Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин журналистсемпе тӗл пулчӗ. Аслӑ пресс-конференци кӑҫалхипе 16-мӗш хут иртрӗ. 5 сехете яхӑн пынӑ тӗлпулӑва ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи тата чикӗ леш енчи 800-е яхӑн журналист хутшӑнчӗ. Кӑҫалхи лару-тӑрӑва шута илсе вӗсем дистанци мелӗпе Мускав, Питӗр, Чулхула, Дон ҫинчи Ростов, Ставрополь, Владивосток тата ытти хуласенче ӗҫлерӗҫ. Федерацин Атӑлҫи округӗнчи журналистсене Чулхулана пухрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен телерадиокомпани ӗҫченӗсем те пур. Кӑҫал президент ытти ҫулхипе танлаштарсан нумай пӗтӗмлетӳ туса тӑмарӗ. Чи малтанах, паллах, пандеми пирки ыйтусем пулчӗҫ. Медицина, вӗрентӳ, социаллӑ тытӑмри улшӑнусем, республика пуҫлӑхӗсене мӗнле йӗркепе суйлани тата ытти ыйтусем паракансем йышлӑччӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 7 ҫул ҫитмен ачасене 5 000 тенкӗ пама йышӑннине пӗлтерчӗ. Ачасене парне пултӑр терӗ вӑл.